Hello guys, assalamu alaikum. Ken asó onora bekkín? Acá gorí onora bekkín bála asón. Guys, first of all, añár fokkóttu onora bekkínore Eid Mubarak. Guys, aijjar video cúru gorim de 2017 sal loi. Guys, añára Bangladecór kemfor maze 2017 salot aiccí de. Tó añára kengóri táikki, kengóri eçé din haçailam, kengóri háilam, kengóri añára Eid falon goijjí, iín aziya onoráre añí abar deháiyum. Kissú kissú maincóttu fora giyói de táibo, e hotálla añí onoráre kissú 2017 salor kemfor video deháiyum, ar kissú maincór tosbir ókkol deháiyum. Tó guys, agottí ekkán video loi cúru gorí, solon sai. Guys, onora video gán saiyó né? Onora bekkúnottú ódde monot tákibo, añára keén keén gorí one maicó mac Bangladecór kemfor maze 2017 salor maze zindigi haçailam de. Tó tarforó bout zonottú fora giyói de táibo buli hoiyó na, ekka gorí tottaza goríbolla video gán banaiyí. Guys, añárattú ze thaimor maze na gír accíl, na leprin accíl, na gusóhana accíl, na gór accíl, na góror sair dhákottú bera accíl, tarforó añára ei 2025 salot aine zeddúr añárar maa boinor beizzoti óil, yar ek óite 6 mac foijjonto añára eddúr beizzoti no óilam. Tui ene kiyólla hoidde hoite saile, añí giyói de háliya marketot gilam. Tó marketor maze añára morottunottu aró Ruáingga maiyafuain beci marketing goredde éilla. Sóiyi hoidde yián. Deikkí de hétolla e video gán banaidde, no dekítam honó no banaitam. Tó guys, añára zeéñtte 2017 salor maze aiyóne edún toklifor sáte eçé zindigi haçaiyí. Eén thaimot tó añárar maa boinain eddúr beizzoti no, zeddúr aziya 2025 salor maze aiyóne beizzotor fotót maze bair ói giyói. Guys, iín kengóri bair ódde? Añálla buli bair ódde. Kiyá? Añár zodi boin bair fare de tákile, añí ar morot fua, añí bái insán, eçé duniyar maze táki honó laf asé né? Hon na, laf asé né? Laf nái. Añár boin uggúa zodi marketot zaine marketing gorí fare de tákile, añí tákite. Añár maa uggúa zodi soil fúraito zai fare de tákile, añí tákite. Ar añáttu e duniyar maze morot fua hoiyóne niyác kiyólla luwa foredde? Guys, aziya Eid, óto kissú hoitó no sair, tó tarforó huá foijjé. Guys, Eid sábdane kúci gorí tákiban, ar onorar fuain-suaindóre sábdan goríban, kiyólla tákile Eidor thaimor maze kidnapping ar eçé road ghator maze gari gula sole, accident beci ó, tó yíanolla ekka gorí fuaindóre úciyaror sáte rasta ghaçe niyalai diban. Guys, añár video gán eddúr, onorattú zodi sai bála lage de tákile like, comment, share gorín ar face tákiban. Ar eddúr video sain de tolla dilottú cúkuriya. Assalamu alaikum. Eid Mubarak.